Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэн нэһилиэгин Бабарановтар эдэр дьиэ кэргэнэ саҥа сылы саҥа дьиэҕэ көрүстүлэр. Элбэх оҕолоох ыалга дьиэ туттуута өссө да элбэх кэм эрэйиэхтээҕин тыа сирин кэлимник сайыннарыы программатыгар киирэн үлэ тэтимэ түргэтээн биэрбит. Заявление биэрбитим. Уонна били кэтэһэ аныыр дьон бастаан уһаайба, холлоҕо сиин диэбиттэрэ. Ол иһин туохпун били холлоҕоһум тура илик буолан сбережениебин хайаабытым. Онно ыйыталаспыппар төһө сууманы наадатын эппиттэрэ. Ону биир сыл иһигэр мунньахатаабыппыт. Эти били кооператив АКС бар дии, ол онно биир тыһыынча хаҕалаан бастаан итэҕэйбэт этибит ой хаччы барыта бүтэ турар, бүтэ турар, хаһан даҕаны мунньар диэни билбэт этибит. Онтон дьиэни туттаары дьэ ол онно хаҕалаан сэттэ сүүскэ оруобуна тириэрдибиппит. Ыал аҕата тутууга сыстаҕас буолан барытын була-тала охсон алаһа дьиэлэригэр бэйэтин илиитин сылааһын ууран барытын ымпыгар-чымпыгар диэри толкуйдаан таһаарбыт. Туму холобура бэйэм эмиэ специальноһым холобура тутунан дьарыгырабын. Оо, олох хаһан. Уонна оскуоланы бүтэриэхпиттэн тутунан үлэлээбитим бэйэм. Оттон эмиэ билэбин холобура туох хайдан материал буолар. Бурус кырыһыбай. Но оттон эмиэ потом доделывать надо. Обшивайдыахха надо, хайыахха надо. Талафет эбитэ буоллар, алаас буолуо, но некрасивай буолуо диэммит бурус гыммыппыт бэйэбит. Эдэр ыал дьиэ ис бараанын маҥаны кытта мас өҥүн дьүөрэлээн аныгылыы тупсаҕай гына оҥостубуттар. Саамай үөрэллэрэ диэн кыһыҥҥы тымныыга уута-хаара барыта дьиэ иһигэр баар. Тобутыы хаһайсыы программата баарын аһаа үчүгэй. Кинитэ оҕоттон биһи бу дьиэбит хас сыл тутуллуо биллибэт этэ. Инник баара үчүгэй, өссө да бүппэтэ буолар ордук буолуо этэ. Үөһээ Бүлүү улууһугар тыа сирин кэлимник сайыннарыы программатынан аҥардас 2018 сылга 25 ыал туһанна. Онон хас да нэһилиэккэ толору хааччыллыылаах, кэрэ көстүүлээх дьиэлэр дьэндэстилэр. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.